bien ? On ne voit plus, là. Facebook de mémoire. Il est long. Ah, si on l'a pas gagné, on l'a pas volé, hein.